turfa'u lil maiti ba'dal mauti darajah fa yaqulu ayya rabbi ay syai'in hadhihi fa qala waladaka istaghfir lak. Hasan al-isnad. Apa antum tugasnya? Ma wajibuk? Mencari perkataan sahabat yang tidak muncul dari ra'yi dan tafsir. Yang dihukumi marfu. Hukman. Hah? Marfu hukman. Iya, semuanya kan marfu hukman. Yang apa? Yang mana? Yang la majala lirra'yi fi. Nah. Karir. An Abi Hurairah. Irfa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala turfa'u lil mauti ba'da mautihi darajat fayaqulu ayya rabbi ayya syai'in hadhihi faqala waladaka istaghfar laka waladuka istaghfar laka. Man sahab man rawah Ya dari mufrad. Iqra. Rawahu Hasal isnad fi adad rawahu mar'a iqra. ما تعرف صاحب الأدب المفرد؟ Al-Bukhari. قل رواه البخاري. رواه البخاري في أدب المفرد. نعم في الأدب المفرد. ومن قال حسن صحيح؟ وصححه الألباني. نعم. رقم كم؟ رقم 27. كيف 27؟ ها؟ صفحة ورقم؟ Ada nomor wargarisnya. ها؟ Nomor wargarisnya ini. Baru nomor lain. أقول نعم. رقم 27 wa 36. Nah, itu maksudnya penomoran dalam Sahihul Adab al-Mufrad, ya kan? Nah, penomoran Syekh Al-Albani dalam Sahih dan nomor asli dari Al-Adab al-Mufrad. Nah, ma wajibuk ya akhi? Fi'l sahabat. Wa mimma kana lahu hukmul mudhafi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam min fi'li sahabi kama rawa an Ibnu Majah rahimahullahu taala fi kitabih fi babi ma jaa fi salati was sajdati inda syukri surah as-sadis wa 300 wa mi'atan Raqmul hadis asalis wa tis'un wa 300 wa alaf. Qala al-Imam Ibnu Majah rahimahullah haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Abdul Razzaq an Ma'mar an Zuhri an Abdurrahman ibnu Ka'ab ibnu Malik an abihi qala lamma taballahu alaihi kharra sajidan. Kayf an Ka'ab bin Malik an Abdurrahman bin Ka'ab bin Malik an abihi qala lamma taballahu alaihi kharra sajidan. نعم ايش فيه ماذا به ما وجدت من تصحيح هذا الحديث هو صحيح في الصحيحين في البخاري ومسلم عن توبة كعب بن مالك. نعم لكن متى تاب الله عليه؟ عند نزول الآية، يعني متأكد أنه في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم لا بأس. عندك
ما واجبك؟ ما عندي واجب لأنني ما أحضرت ما حضرته في ذلك اليوم. لماذا ما حضرت؟ لأنني صداع. أصابك صداع. طيب الآن نعطيك الواجب، لأنك ما حضرت في ذلك اليوم فنعطيك أضعاف مضاعفة. فعليك 3 واجب. الأول نعم أن تذكر حديثا مرفوعا صريح من تقرير النبي صلى الله عليه وسلم، من تقرير النبي صلى الله عليه وسلم. الثاني حديثا مرفوعا حكما بقول الصحابي أمر أو أمرنا. الثالث حديثا مرفوعا حكما بقول الصحابي أهين أو نهي. نعم. عندك يا عبد المجيد. ما واجبك يا أخي؟ من السنة من قول التابعين. من قول التابعين. قول التابعي من السنة. هات. عن حبيب بن أبي ثابت. من قال عن حبيب؟ ابن جعد. ابن جعد في مسند ابن جعد. نعم. قال ابن جعد في مسنده بسنده عن حبيب بن أبي ثابت من السنة إذا حدث الرجل القوم أن يقبل عليهم جميعا ولا يخص أحدا دون أحد. مسند ابن جعد رقم 56 بعد 500. ما حاله يا ما وجدت هل الحديث. ما وجدت هل الحديث. لماذا؟ تبحث. نعم. تبحث عن رواة الحديث. هناك كتاب الجرح والتعديل، هناك كتاب ميزان الاعتدال، عندك كتاب لسان الميزان، عندك كتاب تهذيب التهذيب. أليس كذلك؟ أليس كذلك؟ تبحث. ماذا قال ابن الجعد؟ اذكر. قال ماذا؟ لم يذكر السنة؟ نعم. وسنده قال ابن الجعد حدثنا أبو خيثمة ثم ما يقول كتابنا أخبرنا. قل نعم أخبرنا. حدثنا قال ابن جعد حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا أخبرنا هشيم عن إسماعيل بن سالم عن حبيب بن أبي ثابت قال من السنة إذا حدث رجل إلى آخره. نعم. ما حال الحديث؟ ما حال الأثر؟ نبحث حبيب بن أبي ثابت. وجدت حبيب بن أبي ثابت فقط. لماذا؟ أما حبيب بن أبي ثابت هو حبيب بن قيس ويقال بن هندي بن دينار الأسدي ثقة فقيه جليل من الثالثة التابعين الوسطى مات سنة 19 بعد 100. نعم. من رواة 4. نعم. إذن حال الحديث كيف؟
على ظاهر السند على ظاهر السند حال الحديث هشام وإسماعيل ما أدري. ما تدري لماذا؟ Nah, antum bisa mengetahui itu. Antum lihat di biografi Habib bin Abi Thabit, lihat muridnya. Nah, dari Hushaim, dari Ismail, Hushaim, Ismail, Habib. Ya kan? Nah, antum cari siapa murid Habib bin Abi Thabit yang namanya Ismail. Antum cari di situ. Nah, setelah itu cocokkan Ismail. Kalau misalnya ada 3, cari semua Ismail. Cari yang punya murid namanya Hushaim. Akhirnya. Nah. Tayyib, yang antum lihat dari zahir sanad. Mahalul hadis. تفضل يا أستاذ المحدث. ما حال الحديث؟ انظر أنت بارك الله فيك. حال هشام وإسماعيل. هشام وإسماعيل. ولو هب أنهما ثقتان. تعرفون هب؟ هب إفرط. هب أنهما ثقتان. صحيح. أنت تصحح. الحديث مرسل يا أخي. التابعي قال من السنة. فكيف تصحح؟ حديث مرسل. التابع إذا قال من السنة إذن من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم على الراجح. على الراجح السنة إذا قال التابعي إذا أطلق المراد بالسنة يعني سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا إذا أيوة رفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. صحيح. ما أقول صحيح. إذا قال التابعي من السنة فالصحيح يعني من الأقوال المختلف فيها أنه قول النبي صلى الله عليه وسلم. يعني أن التابعي رفع الحديث إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ليس بمعنى أن الحديث صحيح. لا. Ini antum mesti paham ya akhi. Anda tidak mengatakan bahwa hadisnya sahih. Tidak. Maksudnya karena terjadi khilaf. Apa maksud perkataan tabi'i minas sunnah? Ada yang mengatakan berarti dia menyandarkan kepada Rasulullah. Ada yang mengatakan dia menyandarkan pada sahabat. Maksudnya minas sunnah min sunnati sahabat. Ada yang mengatakan minas sunnah kalau tabi' yang mengatakan min sunnati tabi'in. Nah, yang rajih yang mana? Bahwa tabi'i kalau mengatakan minas sunnah berarti dia menyandarkannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti apa? Riwayat tabi'i meriwayatkan langsung pada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya mursal. Idzan al-hadis dhaif. Al-hadis dhaif. تفضل. ماذا عندك؟ إضافة الصحابة إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم. إلى عهد النبي صلى الله عليه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى حدثنا عبد الله بن منير أنه سمع يزيد العدني قال حدثنا سفيان عن زيد بن أسلم قال حدثني عياد بن عبد الله بن أبي سرح عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من تمر أو صاعا من شعير أو صاعا من زبيب فلما جاء معاوية وجاءت سمراء قال أرى مدا من هذه يعدل مدين. نعم أحسنت. Syekhatul umirna min kulli sahabi. Naam. An Zaid bin Sabit radhiyallahu ta'ala anhu qala umirna an nusabbiha dubura kulli salatin salatan wa salatin. Dubura kulli salatin salatan wa salatina wa nahmaduhu salatan wa nuhammiduhu salatan wa salatina wa nukabbiruhu arba'an wa salatina. Fi Sahih Bukhari bab ma jaa fi tasbih wa takbir wa tahmid 'inda al-manam. Raqmul hadis 22 wa 400 wa 3000. Naam, ahsant. Jazakallahu khair. قول الصحابي
كنا ولم يسندوا إلى عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم. عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام بعد دفنه من النياحة. رواه ابن ماجه. رقم الحديث 12 و600 وآلاف. نعم. وهو عند الإمام أحمد أيضا في المسند، لا بأس، صحيح. الحديث ما هو الحديث؟ صححه الألباني في أحكام الجنائز. نعم. إسماعيل. قالوا الصحابة فقد أسوا أبا القاسم. نعم. عن عمر بن ياسر رضي الله عنه قال: من صام اليوم الذي يشك فيه فقد أسوا فقد أسوا أبا القاسم صلى الله عليه وسلم. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن هزيمة وابن حبان. كتاب الصيام في بلوغ المرام صفحة 129. نعم، لا بأس، إلا أن هذا الحديث من العلماء من ضعفه. نعم. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الصحيح: باب حد المرأة على غير زوجها. ما واجبك؟ قول الصحابة نهينا. هذا. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في الصحيح: باب حد المرأة على غير زوجها. رقم الحديث 79 و100 بعد الألف. مجلد الأول صفحة 31 بعد 100. قال رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد قال حدثنا بشر ابن مفضل قال حدثنا بشر ابن مفضل حدثنا سلمة ابن علقمة. بعد أن تقول قال حدثنا سلمة ابن علقمة عن محمد ابن سيرين قال: توفي ابن لأم عطية رضي الله عنها فلما كان اليوم الثالث دعت بسفرة فتمسحت. آنفا عن محمد بن سيرين قال: نعم. توفي ابن لأم عطية رضي الله عنها. نعم. فلما كان اليوم الثالث دعت بسفرة فتمسحت به وقالت: نهينا أن نحد أكثر من 3 إلا بزوج. نعم. سنت. رفع الحديث عن الصحابة. يرفع الحديث. قال الشيخ الألباني في سلسلة الأحاديث الصحيحة المجلد السادس صفحة 32 بعد 200. رقم 69 بعد 2000. أخرجه البيهقي في سننه مجلد الخامس صفحة 75 من طريق يونس بن يعقوب قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن جريج عن عطاء عن عبد الله بن عمر يرفعه: لولا ما مسه من أنجاس الجاهلية ما مسه ذو عاهة إلى شفيا وما على الأرض شيء من الجنة غيره. لا بأس، ولكن أخشى هذا من نقل الشيخ الألباني رحمه الله، لأن المحدث إذا خرج الحديث يختصر أحيانا في الكلام، مع أن الأصل في الكتاب ليس كذلك. مثلا هذا عندما قال عن عبد الله بن عمر يرفعه، يعني الشيخ الألباني رحمه الله تعالى أراد يختصر. نعم، ليس بمعنى أن في الكتاب الأصلي يكون هكذا. نعم، إذن الأحسن مثلا إذا وجدت مثل هذا في كتاب من كتب الشيخ الألباني ترجع إلى الأصل،
Karena ahyanan hada min tasarruf Syekh Al-Albani rahimahullah. Dari Syekh Al-Albani sendiri gitu loh. Karena kalau orang mentakhrij biasanya meringkas. Dari Anas marfu'an, dari Anas yarfa'uhu. Naam. Padahal asal riwayatnya itu bukan dari riwayat, asal riwayat itu sendiri. Lakin la bas. Nah. Jazakallahu khair. Qauluhum anis sahabati yablughu bihi. Qala al-Imam Ibnu Majah fi sunanihi fi Kitabil Fitan babut tarki as-safhah 24 ba'da 600 raqmul hadis 96 wa 4000. Qala haddatsana Abu Bakr ibn Abi Syaibah qala 4000 wa 4000. Qala haddatsana Abu Bakr ibn Abi Syaibah qala haddatsana Sufyan ibn Uyainah an Az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyab an Abi Hurairah yablughu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu qauman ni'aluhum asy-sya'ru wa la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu qauman sighar al-a'yun. Amma hadha marfu' sarih. Hadha marfu'un sarihan idza qala yablughu bihi an-nabiy. ذكر النبي الذي يريد إنما قال يبلغ به فقط يبلغ به. لكن هذا الحديث مما احتج به الإمام النووي رحمه الله تعالى. هذا من المثال الذي ذكره الإمام النووي في التقريب. نعم. فربما هناك طريق آخر. أنت مثلا إذا بحثت عن هذا الحديث ربما إذا وجدت في طريق آخر إنما قال يبلغ به، لأنه إذا قال يبلغ به النبي هذا صريح حكما. نعم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. نعم نحن نريد قول الصحابي يبلغ به فقط، يبلغ به. فهمت؟ إذن يحتاج إلى شيء آخر. نعم وإلا هذا الحديث مما استدل به الإمام النووي في التقريب. نعم الذي شرحه السيوطي وسمى كتابه بتدريب الراوي. نعم المهم ربما هناك طريق آخر ولم يصرح به مرفوعا. تفضل. Ar-Rafi bin Khudayj. Ma anta? Ma wajibuka ya akhi? Qala sahabi li ta'ah. Qala sahabi li ta'ah. ايش؟ li ta'ah. يرفعوا li ta'ah. Qala sahabi li ta'ah. li ta'ah. في الطاعة. عن رافع بن خديج قال نهاكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. رافع بن خديج لا بس الذي عارف خديج. نهاكم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كنا لنا نافعا. كيف؟ كرر. نهاكم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كنا لنا نافعا وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنفع لنا. قال من كانت له أرض فليزرعها فإن عجز عنها فليزرعها أخاه. رواه سنن النسائي. كتاب المزارعة رقم الحديث 68 بعد 803,000. في أي كتاب؟ سنن النسائي كتاب المزارعة. إيش قال؟ نهاكم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أمر كنا لنا نافعا. عن أمر كنا لنا إيش؟ وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إيش قال؟ عن أمر كنا لنا نافعا.
وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنفع لنا. هذا في النهي يا أخي، نهاكم رسول الله. وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنفع لنا. لا شك في هذا، لكن ليس هو القصد. ليس يعني لست أريد عندما ذكرت في الطاعة يعني أن تذكر فيه ذكر الطاعة في الحديث، هذا في النهي. نعم نعم. لم تصب بما تكتب. تفضل. Qala sahabi riwayatan. Naam. Qala al-Imam Abu Dawud rahimahullah fi sunanihi qala haddatsana Qutaibah wa Ibn Sarh wa ghayruhuma qalu haddatsana Sufyan 'an az-Zuhri 'an Sa'id bin Musayyib 'an Abi Hurairah riwayatan. Qala Ibn Sarh anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu qauman ya'alahum as-sa'ru. La taqumu as-sa'atu hatta tuqatilu qauman shighar al-a'yun. Naam. ذُلْفَآنُ كَانَ وُجُوهُهُمْ مَجَّانُ الْمُطْرَقَةِ. هذا هو. نعم. هذا الذي ذكره النووي في التقريب. تقاتلون قوما صغار الأعين. نعم. ومنهم من فسر الحديث وكما في زمن ابن تيمية رحمه الله. نعم. كان ابن تيمية والمسلمون كانوا يجاهدون من يا اخوان؟ التتر وهم ما أدري من صيني ولا صينيون منغول أين يا إخوان؟ نعم الصين. تفضل. ما عندنا واجب. ما عندي واجب. لماذا ما عندك واجب؟ ما حضرت. ما حضرت؟ نعم. الآن إن شاء الله سنعطيك واجبا. نعم. اكتب. حديثا موقوفا. حديثا موقوفا فقط, bukan yang dihukumi marfu. Mauquf yang tidak dihukumi marfu. Nah, yang kedua, qaulut tabi'i. قول التابعي فقط ولم يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. من هنداس؟ قال الإمام البخاري في صحيحه باب ما واجبك؟ قال الصحابة من السنة. من السنة. هاتي باب إذا تزوج الثيب على البكر. حدثني يوسف بن راشد قال حدثنا أبو سامة عن سفيان قال حدثنا أيوب وخالد عن أبي كلابة عن أنس قال من السنة إذا تزوج الرجل البكر على الثيب أقام عندها 7 وقسم, وإذا تزوج الثيب على البكر أقام عندها 3 ثم قسم. قال أبو كلابة ولو شئت لقلت إن أناسا رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. إن أناسا رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الرزاق أخبرنا سفيان عن أيوب وخالد قال خالد لو شئت قلت رفعه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. نعم صحيح. نعم قوله من السنة. أحسنت بارك الله فيك. تفضل. هذا ما واجبك؟ أظن أن في شيء الضحك قبل الكلام. تفضل. ما واجبك يا أخي؟ ينميه. هات. كيف ما وجدت شيء؟ الله المستعان. نعم Ustaz. قد بحثت في بعض الكتب حتى في البارحة لكن ما وجدت. إلى الآن يعني بحثت كم يوم؟ أسبوع تقريبا Ustaz. تقريبا 4 أيام. 4 أيام يعني أسبوع إلا النصف.
ما وجدته؟ نعم. ولم تطلب المساعدة من الإخوة؟ نعم. هات. خير إن شاء الله. قال الصحابي من السنة قال ابن حجر في كتاب في بلوغ المرام من الأحكام رقم 86 بعد 500 عن عائشة رضي الله عنها قالت السنة على المتكف ألا يعود مريضا. أنت ما واجبك؟ قال الصحابي من السنة. من السنة أيضا. عن عائشة رضي الله عنها قالت السنة على المتكف ألا يعود مريضا ولا يشهد جنازة ولا يمس امرأة ولا يباشرها ولا يخرج لحاجة إلا لما لا بد له منه ولا اعتكاف إلا بصوم ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع رواه أبو داود ولا بأس برجاله. ينبغي أن ترجع إلى سنن أبي داود ولا ترجع إلى بلوغ المرام، تبحث في سنن أبي داود هل هكذا هو المذكور في السنن بقول السنة، لكن لا بأس، المثال صحيح. تفضل. ما وجدت عن النبي رواية. نعم. قد بحثت ولكن ما وجدته. ما وجدته؟ نعم. الله المستعان. أنت ماذا عندك؟ قول التابعي من السنة. من السنة. هات. ولكن حين بحثت في الكتب ما وجدت أيضا. حين بحثت في الكمبيوتر هناك موجود ولكن غير مناسب في سنن النسائي. غير مناسب الرقم. لكن تبحث. بارك الله فيك. هات. ما هو؟ عن طلق بن حبيب قال 10 من السنة السواك وقص الشارب والمضمضة والاستنشاق وتوفير اللحية وقبس الأظفار. من قال؟ طلق بن حبيب. وقبس الأظفار ونتف الإبط والختان وحلق العانة وغسل الدبر. في النسائي. نعم. قال ايش؟ في سنن النسائي أو المجتبى أو السنن الكبرى؟ في النسائي فقط. لا أنت تبحث أين؟ مكتب الفية. كتب التسعة. كتب 6. كتب التسعة. يمكن. نعم. هناك قال سنن النسائي. نعم. dan fil mujtabah. Khair insyaallah. Antum bisa kumpulkan ini ya kawan yang benar ya. Kumpul taib satukan. Itu akan mempermudah antum nanti mungkin ngajar. Ya kan? Yang betul tapi yang keliru jangan dikumpulkan. Nah, taib. Jadi tugas mengumpulkan ini kita berikan yang enggak dapat. Ustaz Abdul Fattah insyaallah. Untuk dikumpulkan, ketik di komputer. Nah. Taib insyaallah. Kumpulkan yang sama ikhwan ini. Yang keliru jangan dikumpul. Nah, seperti Abu Usama masih belum tepat, Abu Muhammad. Nah, Abu Ahmad suruh nyari dulu di Sunan. Nah, tapi biasanya kalau di Kutubut Tis'ah itu ada penyebutan babnya. Kitab ini, bab ini. Dari situ antum bisa tahu. Khair insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Kenapa antum enggak cari di komputer juga? Sudah? Enggak dapat? Allahul musta'an. Baik. Yang mana? Antum apa? Minas sunnah.
anin Nabi riwayatan. Berarti yanmihi dan riwayatan enggak dapat. Nah, kecuali Abdul Haq riwayatan ya. Khairan insyaallah. Qala rahimahullahu taala wal mauquf. Kita selesaikan sampai al-maqtu'. Setelah itu berikutnya kita masuk ke sahabi. Qala ma udhifa ila sahabi wa lam yathbut lahu hukmur raf'i. Yang disandarkan pada sahabi dan tidak sabit baginya hukum rafa'. Nah, yang masyhur ta'riful mauquf ma udhifa ila sahabi faqat. Ma udhifa ila sahabi. Apa saja? Qaulan atau fi'lan. Nah, adapun masalah hukum, ya kemungkinan hukumnya mauquf, kemungkinan hukumnya marfu'. Marfu' hukman. Amma idza qulna bi annahu mauquf, na'am huwa mauquf. Fa qaulu sahabi مثلا min as-sunnah naqulu hadha haditsun mauquf. Lakinna lahu hukma ar-raf'i. Nah, jadi ta'rif hanya sampai ma udhifa ila sahabi faqat. Faqatnya jangan ditambah. Nah, ma udhifa ila sahabi. Nah, apakah itu qaul atau fi'il? Baik. Itu istilah mauquf apabila disebutkan secara mutlak. Maka tidak benar perkataan tabi'i kita mengatakan hadza haditsun mauquf. Tidak benar. Tidak dikatakan hadis mauquf secara mutlak kecuali disandarkan kepada sahabat. Namun kalau muqayyad terikat boleh disandarkan pada selain sahabat. Misalnya kita mengatakan hadzal hadis mauqufun ala Sa'id bin al-Musayyab. Sa'id tabi'i. Hadzal hadis mauquf ala Al-Hasan Al-Basri. Berarti itu muqayyad, terikat. Nah, itu boleh. Yang demikian ini diperbolehkan. Namun kalau disebutkan secara mutlak, hadza haditsun mauquf, fal murad huwa qaulu as-sahabi. Misaluhu qaulu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Yahdimul Islama zallatul alim وجدال المنافق بالكتاب وحكم الأئمة المضلين. Yang menghancurkan, meluntuhkan Islam adalah kekeliruan seorang alim, debat seorang munafik tentang ayat Allah Subhanahu wa taala dan hukumnya para pemimpin yang menyesatkan atau para imam yang menyesatkan. Nah, wal maqtu' ma udhifa ila at-tabi'i faman ba'dah. Al maqtu' ma udhifa ila at-tabi'i faman ba'dahu. Ini ta'rif istilahi. Nah, kalau antum mendengarkan ada perkataan seorang ada haditsun maqtu', maka maksudnya itu adalah perkataan atau asar dari tabi'i dan setelahnya. Hanya saja perlu diperhatikan bahwa sebagian istilah dari para ulama mereka ada yang menggunakan istilah al-maqtu', namun yang dimaksud munqati', terputus sanadnya. Nah, di antaranya adalah Imam Syafi'i rahimahullah taala. Beliau banyak menyebutkan kalau beliau mengatakan hadza hadits maqtu', laisa ma'nah bi annahu udhifa ila tabi'i. Namun maknanya adalah munqati'. Maknanya munqati'. Baik. Mithaluhu qaul Ibn Sirin. Ibn Sirin tabi'i. Wa qad laqiya ba'd as-sahabah radhiyallahu ta'ala anhum minhum Anas bin Malik. Qala inna hadha al-'ilma din fanzuru 'amman ta'khudhuna dinakum. Nah, man alladhi rawa hadha al-athar ya ikhwan? Imam Muslim fi muqaddimatihi. Wa qawlu Malik utruk min a'mali sirr
ma la yahsun bika an ta'malahu fil alaniyah. Tinggalkan amalan-amalan sir kamu yang kamu kerjakan diam-diam. Apa-apa yang tidak baik kamu ketika mengamalkannya secara terang-terangan. Nah, wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta ay yattali'a alaihi nas. Nah, wa al-Imam Malik rahimahullah taala huwa tabi'ut tabi'i wa laysa tabi'iyan wa tabi'u at-tabi'i. Maka Ibnu Taimin rahimahullah taala memberikan dua contoh ini untuk menjelaskan bahwa maqtu' adalah ucapan tabi dan setelahnya. Nah, dalam hal ini al-Imam Malik tabi'ut tabi'i. Nah, dan bagi mereka yang ingin merujuk kepada athar sahabat dan tabi'in, di sana ada kitab-kitab khusus. Di antaranya adalah Kitabul Musannaf. Musannaf tujuan utamanya adalah menukilkan atharus sahabah wa tabi'in. Naam. Musannaf Abdul Razzaq, Musannaf Ibn Abi Syaibah. Kemarin sebenarnya kita ingin membeli Kitabul Musannaf Ibn Abdul Razzaq, tapi jelek. Di Maktabah Darul Fikr sudah pinggirnya itu sudah terlalu tua. Mahal lagi. Sudah tua mahal. Maksudnya tua menyalahkan diri kan. Nah, memurahkan dirinya. Nah, ini sudah tua mahal. Repot, enggak ada yang mau. Nah. Baik. Yadahuna ikhwan. Tafadhalu hafizakumullah.